Proche est le Seigneur de ceux qui l'invoquent. Chaque jour je te bénirai. Je louerai ton nom toujours et à jamais. Il est grand, le Seigneur hautement loué. À sa grandeur, il n'est pas de limite. Le Seigneur est tendresse et pitié, lent à la colère et plein d'amour. La bonté du Seigneur est pour tous, sa tendresse pour toutes ses œuvres. Le Seigneur est juste en toutes ses voies, fidèle en tout ce qu'il fait. Il est proche de ceux qui l'invoquent, de tout ce qu'il invoque en vérité. Shalom, shalom à toi, bien-aimé de Dieu. Shalom à toi, porteur de grâce. En ce matin, nous sommes encore réunis dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. En présence de tous nos anges gardiens, de tous les saints et les saints du ciel. Éternel Dieu, éternel Roi, nous voulons te bénir. Nous voulons encore en ce matin louer ta fidélité dans nos vies. Louer tes hauts faits dans nos vies. Louer, éternel Dieu, tes bontés, tes merveilles dans nos vies, pour nos familles et pour nos foyers. Nous voulons encore laisser nos cœurs parler en ce matin. Laisser tout simplement nos cœurs, nos âmes te louer, car tu en es digne, tu le mérites. Tu es fidèle dans tes promesses, tu es fidèle dans tes voies, tu es fidèle, éternel Dieu, dans tes désirs et dans tes préceptes pour chacune de nos âmes. Alors, comment ne pas te louer? Comment ne pas te rendre grâce? Comment ne pas élever ton nom très saint? Voilà pourquoi ce matin, Seigneur, agrée tout simplement à l'adoration et à la louange de nos cœurs qui montent vers toi. J'ai mis ma confiance en Jésus, y a point de mal, car il est fidèle à ses promesses. J'ai mis ma confiance en Jésus, y a point de mal, car il est fidèle à ses promesses. Bien-aimé de Dieu, notre Seigneur est fidèle à tous. Notre Seigneur est à toutes ses lois, à tout désir et précepte venant de lui. Voilà pourquoi en ce matin, peu importe là où tu te trouves, que ce soit à la messe, que ce soit chez toi, bénis tout simplement la fidélité de Dieu dans ta vie. Bénis tout simplement ses merveilles dans ta vie. Que tu sois rentré en possession de ça ou pas, bénis tout simplement ses bontés dans ta vie, car il en est digne. Laisse ton cœur le louer en ce matin. Laisse ton âme le louer en ce matin. Avec ton ange gardien, laisse tout simplement ton âme exprimer cette louange pour notre Dieu. Louez, louez, louez Jésus-Christ, louez l'agneau, car il est fidèle. Louez, louez, louez Jésus-Christ, louez l'agneau, car il est fidèle. Il est fidèle.
bien-aimé de Dieu, notre Seigneur est fidèle. Il est fidèle, il est fidèle. Voilà pourquoi en ce matin, je prie que la fidélité de Dieu soit davantage abondante dans ta vie. Abondante dans tes voies, abondante dans tes allées et dans tes retours. Abondante dans ta famille, abondante dans ton foyer, abondante dans tout domaine et compartiment de ma vie. Éternel Dieu des armées, en ce matin, nous t'avons loué, nous t'avons béni. Alors qu'il te plaise, Seigneur, davantage faire du bien à nos âmes mortelles, davantage faire du bien à nos cœurs mortels. Toi qui vis dans les siècles sans fin. Amen. Et je te souhaite de passer une sainte et agréable journée dans la présence de notre Seigneur. Nous avons ainsi prié dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.